Yedi adam, biri bir gün, bir kan gördü. Gereğini belledi. Yâri alsa koynuna, ayırmaz kanı yanından. Yaslan göğsüme sevdiğim, benim gönlüm gök gibidir, açık deniz gibidir. Daha nasıl ifade edilebilir ki aşk? Erdem Bayazıt'ın aşk risalesini Nursel Kızılay arkadaşımızdan dinleyelim. Yaparak coşku içinde aktığı bir yerlerdeydi. Hani bir gün bir çobana rastlamıştık. Adı Ferhat mıydı neydi? Koyunları, kuşları, çiçeklerin ve böceklerin. Sadakatten mest oldukları her birinin gözlerinde kaybolur gibi, kayar gibi alıp gittiğimiz o saadet evreni bizi çekip almıştı koca damarlarımızdan. Yaslan göğsüme sevdiğim, benim gönlüm gök gibidir, açık deniz gibidir. Bir yağın bir yağmur gibi konuşuyordun. Onlar ki konuklarımızdı. Adları Kerem'di, Yusuf'tu, Kays'tı. Hepsi de ezelden tanıdıktı, dosttu. Bu ne güzel bir abi kardeş ilişkisi. Bu ne güzel bir duygu aktarımı. Kıskandım doğrusu. Sorma Sezai abi, ben de çok kıskandım. Fakat Nur abi ödülen bu sevgiyi mi, yoksa Erdem İşe'nin güzelliğini mi kıskandım, bilemedim doğrusu. Erdem, bu şiiri dergiye almalıyız. Nuri Patlı diye de belirtelim ama. Erdem bu güzel şiirini hürmetle selam vermekten başka ne yapılabilir ki? Ya da durun, bir şiiri de ben zikredeyim ha. Dağ yürür bir yerinde, çıkar üstüne dağın. Bu çelik çağında atayı bilin. Kalbinde bir gül bu atın. Ceyhan sızar gibi gözlerinden. Düş gören at, bellidir gözlerinden. Ses tüklediler, varacağı yüz Kudüs. Titretir güneyli bir dağ buğdayı. Alın bu atı, denize atın. Geçer denizden de, bakıyor özenle sayfalarına kitabın. İnsan saç yelesi, yürüyen bir fabrika. Tüylerinde oyun, roman, şiir. Boynunda kan torbası, geçer balkonlardan. Koşuşuruz pencerelere, şimdi başka balkonlardan. Sözleri uzun, kolay mı anlaşılması? Düşer burnundan birkaç kurşun. Ayaklarında nal, kırmızı, şaraba batmış silindir şapka. Yapışır kızlar cidarlarına, duruyor buralarda her görevli atın üstünde. Lik lik gidiyor, ne yaman, serperek ardından güzel. Yüksek perdeden eylem gibi bir şiirle devam ediyoruz. Nuri Pakdil'in Araf şiirini okuması için Merve Karabulut arkadaşımızı davet ediyorum. Merhaba.
sabahüstü ve akşamüstü. Özellikle şimdi akşamüstü. Hiç eskimiyor Orta Doğu'da zaman. Çünkü en verimli bir avcı. Dinç, vakur, salih, genç elleri belirledi açıkça kutsal kitapta bütün kelimeleri. Sözü alıp bindi sağlam at gibi üstüne. Ömrümüzün orağı, gamı alıp kırdı. Ölümse sabırlı bir hurma kuşu. Handane direği ölçüledi varoluşu. Denizi bir solukta içtim de tuz ve toprak kaldı geride. İştahlıyım bağımsızlığa, savaşa, özgürlüğe. Bu ilkeler girecek her ülkede yürürlüğe. Konuşma sırası geldi mi bana anne? Orta Doğu çocuğu değil miyim anne? Düşünüyorum, o halde savaşacağım anne. Damarlarım uzadı. Ak bir kımıltı kapladı petrol damarlarını. Ülkem boru. Savaş benim arkadaşım anne. Durmadan mukavemet anıtları dikiyoruz her santimetre karesine Orta Doğu'nun. Bölünemez Orta Doğu sınır taşlarıyla. Çoğuz biz anne. Çevremde muştu dağıtan, kesiksiz artan her çocuk bir komutan. Parmaklarımız kabardı, bir geyik karnoğlu verdi. İleride görüyoruz putu kıran İbrahim'i, bizi yanına çağıran İbrahim'i. Bizi özgür eden, putu kıran özgür eden, hep o ateşte yanmayan güçlü İbrahim. Çoğaldılar, birbirlerine destek olup daha çoğaldılar. O sesin yankısını betondan sağlam bastırdılar göğüslerine. Yeni bir eylem yüklediler kelimelerine bile. Gözlerin şiirin ekmeği gibi doğuyor eylemin bitiştiğinde. Ey sevdanın has buğdayı damladı yere. Bir damla yağmur, bir damla eylem. Bir damla yağmur, bir damla eylem. Daha bitmedi. Bazı şiirleri tamamlamak için şiirin içerisine yüreğinizi, aklınızı, canınızı koymanız gerekir. Nur abi, sen yaz da ne kadar yazarsan yaz be abi. Biz de mekandan kopup huzurla seni dinleyelim. Asıl sen yaz Rasim. Yaz ki bu ülke, hatta bu dünya seni tanısın. Tamam, okumayanlar da okusun. Eyvallah abi, eyvallah. Birbirimize bu kadar güzel sözler söyleyip gönlümüzü ısıttıktan sonra biraz da içimizi ısıtalım diye çay koydum. Vallahi çok iyi yaptın Mayim. Sohbetin yanına da güzel gider. En çok da sana gerek çay çorba Cahit. O neymiş Akif? Çimento fabrikasının bacasından bağımsız ciğerlerinle doğru dürüst aş yüzü görmemiş midenin isyanı yakındır. Benden söylemesi Cahit. Kendine dikkat et aslanım. Akif haklı. Senin bu hallerin bende kalp ağrılarına sebep oluyor. Şiir avcısının kalbinde ağrı olabildiysek ne mutlu bize. Cahit. Arkadaşlarına kulak ver Cahit. Seni ne kadar çok sevdiğimi bilirsin. Sahi, bir şiir okumayacak mısın bize? O anlaşılmaz zor ama derin manalar içeren şiirlerinden. Anılar defterinde, gül yaprağı gibi unutuldum, kurudum. Başıma düştü sevda ağır. Bir başıma tenhalarda kahroldum. Sen kim bilir rüzgarlı eteklerinle, kim bilir hangi iklimdesin? Ben sensiz bu sessizlikle, deliler gibiyim, sensiz bu sessizlikle. Ayrılıkla başım belada, gözlerini çevir gözlerime. Yoksa ben, sensiz bu sessizlikle, deli gibiyim, sensiz bu sensizlikle. Şiirimi de okuduğuma göre ben şu çaylara bir bakayım. Başıma düştü sevda.
Eksiğini kapatmak için de anlaşılmaz şiirler yazılır. Kim bilir, belki de bir yandan aşk, bir yandan da akıl çeliştiriyordur. Batan dikenlerde cabasın. Aşk öyle şiddetli bir duygudur ki, insanın gönlünde başka bir gönül daha kesilir. Bence Cahit'in şiirleri de o gönülden zuhur ediyor. Ve o gönlü de kendinden başka duyan olmadığından buzdağına yazıyor. Aslında Cahit insana değil, İnadına aşık. Hepiniz boş konuşuyorsunuz beyler. Bence siz bizim Cahit'in asıl adını unuttunuz. Abdurrahman Cahit Zarifoğlu. O her şeyden önce Abdurrahman'dır. Yani Rahman'ın kulu. Bu da onun gönül kapısının tek kişiye değil, her kişiye açık olduğunu gösterir. Ama bir yandan da Cahit, yani ayak direyen inatçı. Allah'tan Zarifoğlu'su var da inadına edeplenmeyi giydirebiliyor. İşte bu dilemma onun baş harflerindeki gibi acize sürüklüyor bizleri. Bu alkışlanır baylar. Sana zorsa bırak yanayım. Kolaysa esirgeme. Ne güzel bir duadır. Ve bir şiirin içinde bu kadar mı güzel söylenir? Kulun Allah karşısındaki acziyeti, seçkin bir kimse değilim diyerek bu kadar mı şık anlatılır? Yazmak, zarif adam Cahit Zarifoğlu'na yakıştığı gibi okumak da Seyfullah Zeybek arkadaşımıza yakışacak. Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harfleri ağaç tutuyor. Bağışlamanı dilerim. Sana zorsa bırak yanayım. Kolaysa esirgeme. Hayat bir boş rüyaymış. Geri kalan ibadetler özürlü. Eski günahlar dipdiri. Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harflerinde kimliğim. Bağışlanmamı dilerim. Sana zorsa yanmaya razıyım, kolaysa affı esirgeme. Hayat boş geçti, geri kalan korkulu her adımım dolu olsa, işe yaramaz katında, biliyorum, bağışlanmamı diliyorum.